jornalista sira, média, povu Timor-Leste, ita hotu ne'ebé maka konsistente, ita hotu ne'ebé maka fó ita-nia hanoin, fó ita-nia ideia i fokus para oinsá maka ita bele hetan liberdade empreza ne'ebé maka presiza eziste ita-nia rai. Ohin ita selebra loron liberdade empreza mundiál, ho mai hamutuk ita hakarak transmite informasaun ho responsabilidade. Ita hotu tenke fó apoiu servisu média iha ita-nia leet. Tanba sira mak komponente importante para atu bele garante ita-nia demokrasia la'o. Média maka klamar ba demokrasia. Liberdade ba imprensa ne'e hanesan luta ida ne'ebé maka uluk ita halo. Uluk ita presiza tebes para média ida bele foti sai ita-nia informasaun ba rai-liur. Tanba ne'e, ohin ita ukun-an ona, mai ita hamutuk utiliza média ho loloos, ho didi'ak, la'ós informasaun falsu sira, la'ós ataka malu, hamonu malu, la dignifika malu, mai kontinua dignifika malu, moris iha sosiedade ne'ebé demokrátiku, i diferensa ideia ne'e normál, i ne'e tenke duni, tanba demokrasia iha elementu tolu importante. La iha ema ida monopolia lia-loos, ideia hotu-hotu tenke tau iha média para debate, diskute, para buka solusaun, buka ninia rezumu ida ne'ebé ke di'ak liu, para atu bele aselera ita-nia dezenvolvimentu. I tanba ne'e liberdade média importante tebes ba ita. I ita-nia luta, ita hakarak hetan sosiedade ida ne'ebé ke sivilizadu, demokrátiku, harmonia, unidade i dignifika malu, atu bele halo transformasaun ida ne'ebé ke di'ak, realiza luta-na'in sira-nia mehi, povu ida ne'ebé ke prósperu. Ida-ne'e hotu presiza ita hotu-hotu ninia atensaun, ninia kontribuisaun, ninia responsabilidade. Labele husik hela ita tama ba média falsu, ID falsu, ataka malu sira ne'ebé ke la vale. Ita hotu ninia ideia, ninia hanoin, mak reprezenta personalidade ida-idak iha prosesu demokratizasaun. Uza naran ho loos, ideia para ema bele haree katak ita-nia ezisténsia mak ita-nia ideia, ita-nia hanoin. Tanba ne'e, mai ita hamutuk, ha'u reprezenta nonu governu konstitusionál, apela ba ita hotu, apoiu nafatin média nia atividade, apoiu nafatin instituisaun média sira, jornalista sira iha imi-nia leet, i ba jornalista sira, imi maka ajente importante husi transformasaun ne'ebé maka sivilizadu. Transformasaun ne'ebé ke tenke di'ak. Rona informasaun loloos para atu bele partisipa ne'e direitu povu nian. Ne'e garante iha Konstituisaun. Tanba ne'e tenke transmite informasaun loos para povu tuir nafatin prosesu dezenvolvimentu. Debate asuntu sira ne'ebé ke importante para atu bele muda povu nia moris. Debate asuntu sira ne'ebé ke adekuadu, di'ak para hametin ita-nia konstrusaun Estadu, ita-nia konstrusaun nasaun, i forma mós ita-nia karakter. Tanba ho ida-ne'e de'it, ita hamutuk, ita bele muda ita-nia nasaun. Hamutuk ita bele Timor-Leste ne'ebé ke forte liu, bele kompete iha ASEAN, bele kompete iha mundu. Partidu bele diferente, maibé tenke nafatin objetivu komún. Katak sosiedade demokrátiku, sosiedade sivilizadu, ema tenke moris iha nasaun ida naran Repúblika Demokrátika Timor-Leste. I ema hotu tenke livre, dignu, ne'e frutu luta nian, frutu ita hotu nian, ninia esforsu durante ne'e. Parabéns ba jornalista sira, parabéns ba média na'in sira, hatene katak situasaun difisil, osan ladún, maibé imi hamriik nafatin, harii imi-nia média, imi la'o nafatin. Jornalista sira ho vensimentu ne'ebé ke ki'ik, maibé imi nafatin esforsu la'o. Ne'e hotu importante, imi-nia kontribuisaun, ne'e hanesan mós imi erói foun, luta nafatin para atu garante katak média ne'e livre, fó informasaun loloos, i ema hotu nafatin mantein hetan konsume informasaun ne'ebé ke loos i partisipa iha prosesu dezenvolvimentu ne'ebé ke la'o ba oin. Parabéns ba ita hotu, parabéns ba mundu tomak, i ita ho hakru'uk fó onra i glória ba Max Stahl, ba sira hotu ne'ebé maka esforsu fó informasaun ba rai-liur, luta iha parte informasaun, para ema koñese ita-nia luta, ema koñese ita-nia direitu, ema hatene ita-nia atividade. Tanba ne'e ita hamutuk fó onra i glória ba sira. Reza nafatin para sira bele tulun, tau matan nafatin ba ita, i Maromak tulun sira-nia família, tanba sira-nia kontribuisaun ba liberdade imprensa mundiál i liberdade imprensa iha Timor-Leste. Parabéns. Obrigadu.